Nyob zoo rau ib co phooj ywg sawv daws yom. Kuv hais rau ib co no mas yog kuv hais rau cov uas nej tuaj mus comment cem kuv xwb yom. Zoo nkaus li kuv los mus hais qhov khi ntawd tawm mas zoo li nej tsis muaj kev kawm, nej tsis paub li. Nej yuav kom kuv piav kom tag tag lub ntsiab lus rau nej, nej thiaj li yuav nkag siab no na yom. Nej thiaj li yuav nkag siab no ces kuv qhia rau nej tias lub sij hawm nws yuav hais tsis tau ntev npaum li ntawd, ces kuv tsuas hais qhov nyob nyob rau nej xwb. Es yog nej leej twg xav paub no ces nej los kiag lawm tim no, los yog nej cov nyob hauv Nplog no es ho tuaj nug kiag kuv, kuv mam qhia qhov tseeb rau nej, pib pog thaum lub hauv paus los mus kom txog lub ntsis rau nej es nej thiaj li yuav nkag siab. Nej cov uas tsis muaj kev kawm na yom, ho cov uas luag txawj ntse luag muaj kev kawm, es txawm kuv hais nyob nyob hais me me li ntawd xwb los luag yeej paub thiab luag yeej nkag siab lawm, luag tsis yog neeg ruam, luag yog neeg txawj neeg ntse, tsis nkim luag niam luag txiv tej nyiaj xa luag mus kawm. Es hais me me xwb los luag yeej paub ntau lawm, tab sis zoo li feem coob yog cov uas tsis tshua muaj kev kawm, es zoo li noj mov tag ces pheej los mus, zoo li cov uas thaum tsis tau muaj Facebook ko na yom, noj mov tag ces nyiam nyiam mus cuav zos. Ho nim no ces muaj Facebook ko lawm ces noj mov tag ces tsis mus nrog luag sib tw khwv nyiaj ho nrog luag mus sib tw cem lawv hauv fev seb lawv cem tus twg mob tshaj xwb na yom. Kom nej nco qab ntsoov hais tias hnub no kuv los mus tham lawv tus txiv es nej cem kuv tag npaum li nej ko, es nej tej tub tej ntxhais twb txawj mus tham luag tej txiv thiab ne. Noj ib lub tshiab peb caug yuav los txog mas nej tej ntxhais twb npaj zem zaws ua zoo nkauj tuaj mus tom tab laj xaub mas twb npaj tuaj mus yuav mus tos Hmoob Meskas yuav npaj mus tham luag tej txiv, mas kuv tuaj mus tom tab laj xaub mas ua yog ib leeg nrog ib tug, tib co ntxhais uas tseem mos tshaj kuv, mas ib leeg khaws ib tug thob laus, ib leeg khaws ib tug yog Hmoob cov txiv xwb. Ho cov uas mus tham laib hluas nraug ces yog tsawg tsawg leej xwb na yom. Laib tsawg tsawg leej xwb, ho feem coob ces yeej yog cov uas mus tham lawv cov txiv thiab xwb. Es nej hais li ko rau kuv, nej niam hais cuag li nej tej ntxhais tsis txawj mus tham luag tej txiv. Ho cov hluas nkauj na uas nej pheej tuaj hais rau kuv na, kuv xav hais tias kom nej saib nej tus kheej tag nej mam los hais rau kuv na yom. Es nej twb txawj mus tham lawv tej txiv thiab es nej txhob los hais kuv na. Es leej twg txawj tham los ho tham mus na yom. Es tsis yog hais tias cov uas, peb cov uas ua movie no na, es yuav yog ua qhov kom zoo zoo xwb mas thiaj li zoo nej siab. Yog hais tias muaj ib nyuag qhov plhis plhaj xwb ces nej ces, ua yog cas yuav xyav nto moo lug pab txhawb ua nws nrov thoob plaws ntiaj teb. Ua cas thaum qhov zoo no ces nej tsis pab txhawb yom, ho qhov phem no mas nej pab muab xa ua nws thoob plaws ntiaj teb. Peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, leej twg los yeej xav kom ua qhov zoo xwb nawb, yeej tsis muaj leej twg xav ua qhov phem. Kuv los thaum xub thawj kuv yeej xav li nej hais tias ua tib neeg nyob yuav hais qhov zoo, yuav ua ib tug neeg zoo xwb, twb tsis xav txog hais tias yuav muaj hnub no, tiam sis hnub no twb ho muaj rau kuv. Es kom nej xav hais tias peb ua tib neeg nyob lub ntiaj teb no, ces ib leeg yeej yuav muaj teeb meem ib zaug, tsis muaj ib tug twg yuav khiav dhau yuav qhov teeb meem li nawb. Hnub twg txog koj hnub, ces koj yeej yuav nyuaj siab ntsuav pw tsis tsaug zog. Hnub no txog kuv hnub ces nej sawv daws los cem kuv. Kaj ntug tag kis mus, seb nej ho yuav cem leej twg txuas ntxiv mus, ib leeg muaj ib txoj kev nyuaj siab. Es tsis txhob mus cem cem luag tej hais tias niag ntsej muag maum dev, niag ntsej muag maum ka li, niag ntsej muag niag pog ka li. Kuv qhia rau nej hais tias cov poj ka li lawv muaj lawv xav xim nawb, tsis txhob mus cem lawv poj ka li li ntawd. Txawm lawv poj ka li los lawv txoj kev khwv nyiaj, nej yeej paub hais tias lawv kev khwv nyiaj, luag mus ua ka li lawm txoj kev khwv nyiaj luag yeej khwv li ntawd. Es luag yeej muaj luag xav xim, luag tsis tau mus thov nej noj nej haus. Es tsis txhob mus cem luag pog ka li, tsis muaj niag pog ka li. Pog ka li tsis tau los thov nej noj, pog ka li lawv vim yog lawv xav tau nyiaj, lawv ntshaw nyiaj, lawv thiaj mus khwv nyiaj rau lawv tus kheej xwb. Es nej tsis txhob mus cem cem pog ka li, tsis muaj pog ka li, nyias muaj nyias xav xim nawb. Tus ruam tus ntse los nyias muaj nyias xav xim. Es kuv yuav los mus hais rau cov uas phooj ywg uas nej tuaj mus comment na yom, nej hais rau kuv hais tias Au, tus me niam laus, niag Paj Kub no nws tham koj tus txiv npaum li ntawd ces no nws phem dhau lawm ces kom nws tsav tsheb mus sib nraus kom nws tuag mus. Kuv hais rau nej hais tias cov lus no kuv tsis paub, kuv twb tsis paub koj, kuv tsis lees. Yog hais tias koj yog tus hais rau kuv no ces cov lus no ntshe yuav tsis pom qab mus rau tog twg es cov lus no yuav rov qab los poob rau koj tus hais rau kuv nawb. Cov lus no vim rau kuv thiab, vim rau qhov tias kuv thiab koj wb tsis sib paub ces koj cov lus nws yuav rov qab los poob rau koj los koj txhob tu siab. Ntawm no kuv yuav hais rau cov phooj ywg uas nej tuaj mus sau ntawv cem niag pog khaus pim, cas yuav khaus pim ua luaj li. Kuv qhia rau nej tias lub ntiaj teb no tsis yog kuv ib leeg thiaj li txawj khaus pim xwb, leej twg los yeej txawj khaus. Tsis txhob cem cem txog lub pim na, lub pim leej twg los yeej muaj. Hu ua tus poj niam lawm ces yeej muaj tag nrho, ib leeg yeej muaj ib lub, ib leeg yeej txawj khaus ib zaug, tsis yog hais tias kuv thiaj li txawj khaus xwb. Es thaum twg yog hais tias raug rau koj ib tug ntxhais twg na yom, raug rau koj tus ntxhais uas mus tham lawv tus txiv no ces thaum no koj tus ntxhais raug lawv cem no ces koj mam li paub txog hais tias, o, luag cem kuv tus ntxhais kuv mob siab npaum li cas. Thaum ub peb cem niag pog Paj Kub ntawd ntshe nws niam nws txiv lawv yuav mob siab npaum li ntawd thiab. Ho nej cov hluas nkauj na yom, uas nej tuaj mus cem cem kuv na, nej twb txawj mus tham lawv cov txiv thiab es nej txhob tuaj cem cem kuv lawm nawb. Nej cov ntawv nej tej lus nej tuaj comment rau hauv no, kuv yuav muab nej tej ntawv thaij khaws cia, es noj lub tsiab peb caug tom ntej yuav los no, kuv tuaj rau tom tab laj xaub los yog kuv tuaj rau pem tshav pob, kuv mam li nqa nej cov duab ntawd tuaj mus seb pom nej tus twg uas tuaj mus cem cem kuv ntawd na, uas tseem tham rawv Hmoob Mes Kas los yog tseem khawm rawv lawv tej txiv thiab ces kuv yuav nqa daim duab ntawd los noog rau koj hais tias thaum ub koj twb sau ntawv cem kuv li no hais tias kuv niam mus txeeb lawv tus txiv mus tham lawv tus txiv no ne, ua cas koj ho txawj tham thiab? Thaum kuv los noog koj li no seb koj yuav lawv teb li cas rau kuv nawb. Lub ntiaj teb no nej niam hais cuag li kuv tib leeg thiaj li txawj mus ua lawv tus niam yau thiaj li txawj mus tham lawv tus txiv xwb. Lub ntiaj teb no lub ntuj yeej tsim tib neeg los yuav niam yau los ntev ntev lawm. Cas kuv saib nej mas nej saib zoo nkaus li txoj kev mus ua niam yau no yog kuv niam qhov pib yuav mus ua xwb mas zoo nkaus li txawv txawv rau nej tag zog na yom. Mas nej tsis tau pom dua li mas nej nim sib tw tuaj mus sau ntawv cem kuv zawm zaws li ub li no na yom. Es nej cov uas tuaj mus cem kuv na, kav tsij yeej mus tuaj mus cem os, ntshe tsis muaj zog tuaj mus cem xwb os. Ntawm nws thiab kuv wb txoj kev hlub loj thiab mus deb heev lawm, nej tsis muaj leej twg yuav los hab tau yuav los txwv tau na. Nej yuav nyiam hais saum ntuj ti hauv av los wb sib hlub heev lawm, wb yuav sib tseg tsis tau lawm. Es kuv qhia li no rau nej paub, es nej leej twg muaj dab tsi xav tuaj ntsib kuv los kav tsij yeej meem tuaj, kuv mam li nrog nej tham mam rov qhia rau nej cov niag uas tsis tshua muaj kev kawm ko paub dua nawb.